Бэҕэһээ 64 харахтаах нуучча дуобатыгар аан дойду чемпиона Николай Стручков буолбутун кэпсээбиппит. Билигин Санкт-Петербурга чемпионат хаамыытын, чемпион иһин бүтэһик тыҥааһыннаах киирсии хайдах барбытын сиһилии биһи корреспондеммыт Егор Максимов материалыгар көрүҥ. 10 күн устата ыытыллыбыт матч тухары аан дойду көрөөччүлэр интернет нөҥүө икки саха күүстээх гроссмейстердарын оонньуутун кичэйэн манаатылар. Биллиилээх дуобатчыттар Гавриил Колесов уонна Николай Стручков финалга тахсан бу сырыыга биир-бииргэ күөн көрсүстүлэр. И то, что в матче встретились два якутских спортсмена, то, что они являются выдающимися спортсменами, лидерами шашечного спорта, это закономерно. Потому что в Якутии большой интерес и большое внимание уделяется именно шашкам. Күрэхтэһээччилэр бу иннинэ хаста да аан дойду чемпионун аатын сүкпүттэр. Гавриил Колесов сэттэ төгүллээх чемпион, Николай Стручков үс төгүллээх. Кинилэр үс микроматчтартан турар үс сеттарга кииристилэр. Хас биирдии сетка кыайыылааҕы биллэрбиттэрэ. Ол курдук бастакы сетка улахан опыттаах Гавриил Колесов кыайыылааҕынан таҕыста. Оонньуулар иннинэ күрэхтэһээччилэр кыахтарын кини туһатыгар 60% түөрт уоҥҥа эбит буоллаҕына, иккис сет атыннык эргитэн таһаарда. Эдэр талааннаах гроссмейстер Николай Стручков онно бэртээхэйдик кыайан таҕыста. Бу кэмтэн ыла оонньуу тыҥааһына өссө үрдээтэ. Ахсаан 2-2-гэ буолла. Колесов биһиги курдук сэттэ төгүллээх чемпиона, улахан күүстээх дуобатчыт, аан дойду барыта билинэр дуобатчыта. Ол машина кини үс төгүл үс киһини кыайан үс төгүл аан дойду чемпиона буолбут. Онтон Коля буолла эдэр дуобатчыт бастакы матчта. Бүтэһик күҥҥэ күрэхтэһээччилэр матч психологическай күүрүүтүгэр улахан тулуурдарын көрдөрдүлэр. Күрэх саҕаланыаҕыттан сирэйин кэтээбит аан дойду таһымнаах судьуйалар мастердар оонньууларын улаханнык сыаналаан эталоннай оонньууга тэҥнээтилэр. Ол курдук бүтэһик киирсиилэргэ бэртээхэй да күүтүллүбэтэх да хардыылар оҥорон Николай Стручков нуучча дуобатыгар аан дойду чемпионун аатын тоҕоостоохтук ылла. Микроматчтар бары адьахай улахан оттон накаллаах, напряжениялаах аастылар. Хамайыттан ыарахан иккис сет хаһыт болу, тэха анна уже мен эбиһэ кыйахпын эрэнэдэтэ накал дааны, хылайыы дааны бар буолан иккен бу аны тулбатылык быһылаах бысырыга кэлэн биллибитэ. Арсет да вроде биллибэт курдук, тэха сүдүки утуйан туран бараҥын сүдүк сүдагаккан, ол гынан баран беттен киһэ ал биллэр эбит бу именно түргэн анньуга ити көһүннэ дьахаһып. Чемпионатын сүкпүт Николай Стручков кубогынан, медалынан, дипломунан уонна 600 тыһыынча солкуобай суумалаах харчынан наҕараадаланна. Кини илии былдьаһааччыта Гаврил Колесов иккис миэстэҕэ тиксэн 400 тыһыынча солкуобайы сүүйдэ. Егор Максимов, Анастасия Борисова, Алла Кондратьева, Лида Андросова, Саха телевидениета, Санкт-Петербург.